Замановый Казахстан суретшілері антологиясы жарыққа шықты. Жинаққа 60 автордың 180 кескіндемесі енгізілген. Қылғалам шеберлерінің туындыларын іріктеу жақындану әлеміндегі замановый қазақстандық мәдениет тақырыбына сәйкес жүргізілді. Қазылар құрамында халықаралық деңгейде мойындалған сарапшылар болды. Жалпы үздіктерді анықтау барысында 250-ден астам суретшінің 500-дей еңбегі түскен. Мынау суретшілер арқылы біздің әдебиетпен мәдениетті және біздің тарихымызды көрсететін кітап бүгін тұсауын кесті. Және мынау зерттеу, ғылыми зерттеу мәдениет институтының үлкен еңбегі және де шетел эксперттардың өзінің деген осыған қосқан үлесі.